Omogoko? Eh, tiga ngotebi gavana ominto, aye negesire, kegogecha omogumo, abana bane okobwati imbosa, amaridadi aya onsi ibi naye gwakorire. Sabana eye abanto mbanyechagete ekagwa, egakora ki? Nkaegwa echeki ya two million narenge kobarageria, two million, noyominto Sammy Nyamweya, noere egari yane ime. Ng'a nkong'akana are ey'oborimo, ey'oborimo. Intwe bono iga epatroni yaito ya Sabana, ngabana Simbara, Arati, abagocha Sauli yao. Ekero kwarenge isiko, nabo twarenge naki bagende igaa. Togakora egasi y'ogokumia. Inche narenge akagitingi gabana gake iga, bono nkoanga abo bagocha asore, e bono gachire gocha egasi tiga mwandoba. Bono ritomba chori titarenge oo nesabari yarenge. Ritomaino ori titarenge oo, espeaker aye arenge oo, oyominto edepute governor tarenge oo, omonyene omochie tarenge oo, bono gose ninche moyene natigarete igaa. Goika ngokonye ase nkonyara, na monto taiyo orachiese naye. Onye nogoeta nyancha tokogenda nere. Omwana oria mokani iga, naende namokanie ere etibi, aganye 2032, aganye 2032, na 2032 ayio ache koboria obo MCA bwa Moticho, ache koboria obo MCA bwana bwa Moticho. Ah, ase erusa yao Sabana mbwane emenyete chinyomba chiane, omwaka oyo omogima nedeni eria mbwate, nasiririe, bono momenye mpaka wapi yule manager? Manager ako wapi? Ile deni sasa sitaki mpaka January ndio mutaniona. Igo nabarire egetoro chinyomba echi chiane menya free. Nenyama chikiro isano isano ekero mobwate omobira igaa. 5 kilos of meat. Aba nominto Nyasae oyio, aba nabanto nabageni emiaka etato. Bono gitore naye ntosinywe na David gavana kara Sabana tore bobe. Tore bobe. Tiga Nyasae abaseni, Nyasae tiga asenie gavana yaito, nkomobwatisi tore ase chinchera chionsi. Tiga Nyasae abaseni mbuya mono. Mbuya mono Mheshimiwa Monyenye. Asante sana.